Salam alaikum, صباح الخير في اللون. J'espère que vous allez bien. La recette نوسيني المقلوب tunisien, c'est un très bon sandwich, يسهل et بنين. Pour la recette, il nous faut 200 ml d'eau tiède, une cuillère à soupe de levure boulangère, une cuillère à café de sucre, 2 cuillères à soupe d'huile, 300 g de farine, une cuillère à café de sel. Donc 200 مليلتر نوى ماني حمان، تا غنجاوث الماكلة نتمتونت المطلوع، تا غنجاوث القهوة نسكر، سنات غنجاوين الماكلة نزيت، 300 غرام الفارينة، تا غنجاوث القهوة الملح. دونك نكماسي امان ومن بعد تمتونت سكر ان ميلونجي بيان واسنا سنات غنجاوين الزيت. الواحد 300 غرام الفارينة et une cuillère à café de sel. الملح toujours دنقر. On pétrit la pâte pendant 3 minutes. نعجن la pâte ني pendant 3 دقائق وتنج 15 دقيقة التالية. après 15 دقيقة نية أتدنكس نعاود أتنعجن شوية on la pétrit et on laisse encore 15 minutes وتنجداغن 15 دقيقة التالية. Et après 15 دقيقة نية أتدنكس on la pétrit et on la coupe نكي 300 g de farine كسنتيت 5 لي بول. Je l'étale sur un plan de travail avec un rouleau. سجعات أتمسلغ ترقق تتعلق vraiment ترقق وتسوغ سفل الطاجين سفلو طاجين ناغ سفل لا كريبيير سفل لا بوال نورمال أتسوغ أبلون وتتجا غير تسو مليح ومن بعد ما تسو أتعلق داخل الساكون بلاستيك أتعلق داخل التشكارت. Et pour la garniture نكيني علق البولي سوغت واحد شويه البصل لا زمور لا طوماط الفرomage لا مايونيز لي فريت نزمرت نعس لا فياند هاشي لو طون جوست ستملالين. après la garniture c'est au choix نعلا salade اي يبغى حدا استعلاص داخل. je vous dis essayez de le faire avec ces chaleurs د الصيف في حمال الحال داين نعيق الماكلة نو كاسرون. C'est bon de faire un bon sandwich avec une bonne salade. Ça fait équilibré et c'est très bon. Je vous dis à très vite, Inch'Allah. Prenez soin de vous et à bientôt. Bisous.
midi, c'est tout bon. On joue à... Et la papa... Et le papa...